le siu makangi. Pauia le ala mangkongoko le pai maa nga kau ko ai le kuikonga. Pe mako ke asa ku le vaisa nga fa malu ai le lilo mayaba. O le vai mai nga ko puola ai Samoa e ko fungalo konga. E mua o nga mako wasuasu aku vai malu ipuenga. E ka poi le pola i vao ma kau fa poi se nganganga. E le anga ua mako ula lase ange i malai. E le anga e leo se malama nga kali le kai ao ma le aso rengei. Ae vai mai o le aso nga ianga ua. Nga kopu ange ai le mangaya i moanga sau. Ae vai mai nga opo le kupu ka vai whaama le ngalu kausala o le whare kua masanga. Kalo fai le kupu. Ua whakai nga ngole vai nga kulima. I le kupua lea ma le malai lea. Ua pai pule le pai o moka nga isalapai. Pai mai ua kau whaola poi. Le wha makua sa wha mumu. E wha mawhanga ai le salepu o lau koala whale. Kalo whae whakarenga i amaria ngoi. O le sunga i le li awa. O lele waka ka i kulangi le mualele. Ka opi pikolangi a inga i am kapawia. Le whakarenga il malai. Ai alinga i ainga. Ulonga ia. Le paia ngiau maka. Yung mau kakoa ang yung lawa kalay. Ulonga mau kangabol, mali mau kangabos. Mau kalipusialo mali apamoa. Le mau kafangongoa. Ulonga umbalay mau kupua kurkurikau wasonga kayao. Awa walangia le pa. Ole malai ole kokoa. E alala ka iai a welua. Walangia pa peu. Ole malai ole ava. E alala ka iai pa kialofa. Ua kuua le malo. I le apio pa alkoi ma mapu kaulangi ma lalei malai. Le apio puola ma salvalasi ma usoli. Ua ustu poi le pongo. Ua kulera le koko ma pau le pue. Ia ue lua ma fakia lofa. Kama pungefu il malai koko ma il malai ava. Ah, se usunga pawa il Fetalaiga il malia ngoi. Le mamalu le pale akua ma san pau. Wa pau ai le basinga. Wa mapuli le la. Wa ngasol solo au ma wa kape papa. Wa lagi apoi. Paka kuwa bawa. Aya le malai maka ngogofu. E apio ai le kamainga. Kui malai li faro. O le ama malu le malo samo ai sip. E apio ai le ainga kawanga. Palalako kama. E apio ai le falifiko le akangaloa.
e a pio ai whaasavalu, ma le ainga sa whaasavalu. Wausu foi le pongo i ngā lue pā, ma kula o saloa, ma kangaka o le mamau. Le mamalu, a wā vai kui kui, ma vai o le ngofofia. Ulanga vai le langia o vai ala. E a pio ai, ma kai al ka mal pale. E sua i uso alei, ma le makua paka wawe. E sua ai, le ngofo kama. Mai la ua makua ko ala ma kiufea. Wa usu foi le pongo. Ya ume ma le au mali e. Wa usu le pongo ya mang le ua ma longa fale ngafun. A pai pai au ke pai aku ala ngia bea. O kua o pui faki. Wa kua le malo i le ainga chan balas. I le apia le kokoli ka ipa iai ainga o le mali koa. Wa usu le pongo. I le Fetalaiga ia le au ngai. Ma le ngopo ai kua ainga ia sasuru. Ulanga pai. Le langia o parkangala. E apia ai kapang ma le ngapa ma le aloli. Wa makagi ko ainga. Le ala ka yo salo makam ka ulangiu. Male mamalu ya safunge. Ole kala ai pai le aloa. E kopua ya valua e ya vai. E leo so ko pingangalo. E leo si pingangalo ainga ya. O se loko o linga yainga. O le pule vai ka kasi al kakau ka pao i le lang. O loka pingangalo e ale ku lava. Ngaki koni le maku e pai le moko e whakapea vai pulu i vai. E le aisa kasi e ku whamaunga makike i le pule e le akua. E kau ka soi pua lava mo makou ola. Wa uma nga ku makamawa el makai le langi o ko kaimi mo makawas. Paulawa le kako me fai. O le kau kua ma o mal fa lo longo po fe ya pingangalo leli. Ai o wa kako misia i ma kanga fa le ainga i le olangi. Le ala lea. O lo ko fa va mo lo ko fa ngongoa. Ai a fo i ngai ku o le kako ainga. Nga mako fa pelea. Kawia sa mako kalokalonga. Kawia sa kipa o whangale moanga e sengia ai le kaumaka. Wha malo wange le ua whalangu maa veave. Sei whasangi sangi ai a nganga o le ngai kua le ainga e ani ngai kua le ainga. Ai ale whale kua. Ma le ngopo a alo. Alo whangia le kua le ngā luenga. Asuli ma peoi o le kua. E kaulu la lako upa mawangafanga. Lolo wangele anganga o le akua e kapi e sea lo i maka o kapu kankele. Onga mako papea leange e yuminga wasa mako kala e le kuava yu maka. O le ala vabupu le mako kala. Le asa kausi le whanga le kaul ka kausanga ingan ngai aso. Ya, mako waswasu aku vai Malo i puenga. O pua e fai e pau ia e o i le pea. Le asa kau mawhainga po se whao kau ka whale lava le kau mawhai ai ka pau ia man ngai ai. Kau ke o ai le kua e mangalo ai meuma. Ai. Ia o nga mako whapelea. Pua e ai makawhili ai seu anga i makali au ka whai pai. Ai sei kau mawhai aku ni ngai ainga. Se vai ma sa vali mai ai ma fasau mai dela. Vai kale usu maponga bua le Malo. Sunga le lia wao, kalinga ya mali le ngoi. Ole sa kausi ali ai le apionga ya fasil. Oi lava. Kalinga fa alu. Ya le mai. Ya ma sa sauia.
masangi ya so papengei ba kule papa ka poinga le kumaloa ya lo ka ko woa ile ku mo e mangui ai me ole kai o sanginga le maua le sunga le toina Nalika maniko o sunga ya pasalafa o ingo pulengo pasalafa ya kalai maua ile ala ingo pulengo pasalafa ya kalai maua ile ala ba per toina le sa kai sangin ya ole ala le ole ba ko kampai ba mo moak ole yena sa ka ko ya bea ole solo i koko lo i makao o sigale ya lewa ya ole ko fa ko koli ya e ko fa ai le sunga ya kavik ai pelo nga le kua le kau fai lo angai kau si fengai nga mangui ai o ao e momoli aku ile afe kala kai mo lua afe kala ole ko fa le sunga ya pasalaf tunga toin ele anga mali ele anga oi sa kausi fa pe ngai ngale ole pulenga ai lu ko si fengai nga yo a kupu monguia ole ele ngai e momoli aku ko fa so ina lua afe kala kai ai pelo nga le kua pe anga kau kala yaku le kau kua mali ele ngai le pulenga kau mo foi ngai ai ngai o lava e fai nga kau alu kama a langa kau kua le pulenga ia e manga kua ai pea o le ko fale al sunga i lo tusi al pulenga kai ya waya alo sir e momoli aku le afe kala kai e ko fa kamale i uma finge ole sunga ya mosa al fa fenga ka kau le langi makayama kama falema ya la galea wai sa nginga ole ya ile fa yakua ko fale e momoli aku ila ke kusile kasile afe kala aole yo aku le pasolonga e fai ngofia me ole fisi e sama ua ile pare tuor sunga le lia wa ya mari le ngoi ia isi fai fe awe kolu al pulenga pesa olea ngai ke wale o ia ile ma ko faso ai ngofai ka winga le so paulo ka ku ke le malu ai a fai le ayo la nga ia ku ka ngai ka ko ai nga tapeti vai fa lo fanga o tapeti ya ko pare al petanga e momoli aku le limu sela kala le sunga al fa fengai nga ya me psela vau Mixela ko fale e lua bouma moli aku ile ke kusila lima sela kala kia ole la nga yaku se pa mo ke ya inga pa fe nga ka ule langi alu ka ainga fa fengai nga ta ko ainga ta ko sim
Papea le sanga kai fono. Le sunga le kai fono le kalesia e fakasa. Ya e kau mai lo ngafa I. Ya. Ai mo ai mai. Ya le wa mau aku. Sumane ya palmia tawilil kai fone kai sia e fakasa Bol bol ya kuilan ke kusile kasila fekala sunga tau sin tangan wenga ya fasu fitu. Ya lo mai la sunga kau sim kanga luenga. Ko pare al kau sim kanga luenga. Kai. Ko paunga ka foi fiao. Ko paunga. Mo boli aku ilang ke kusile lima salau kala. Lau sunga le koko po lau Fetalaiga. Ko kasia umaloa. Tawa oi. Ko le sunga ya ulika mala. Ulika mala ya lo mai. Ko pare la sunga. Lavanga la kinga inga ai. Bol mo dia ku ilang ke kusile lima salau kala. Wauma. Fafkai kele. Lau sunga ko mo so polo. Ya so polo a male au fenga luenga le kua. O ala ia manguia o ainga. Mo ngilava. Ai apai o mai. Ya, pakai. Ai, afkai lo mangak. Sui al fongo. Nele ngoi. Por Malo. Sunga le wa. Sunga ya ku falili. La kom foi aku ya. Le fa makua le fa ngau. Fa makua le fa ngau le fionga ya fasili. Maria le ngau. Ya. Kai. Ya, me sulu ya kamai. Kasih ngau. Ya, me sulungan pangawa. Dia ngoi mau fasit. Kai, kai le. Pero fangau, pero polo. E momoli aku me sulu ya fangau. Jadi masalah kala. Kai. Kele Lopez a me ya Samoa. A o kir kamalo por fingen famile faile ye mama ya. Ayala ngo fe ko lesa. Aka ko ngel fingen ko ai ngel ko ves ko lua ke wo man basinga le ko ko fe ko lua ngale sa lo le. Ele lei a wo e fakai kai a o walu lo fakot. A le a fa pea. Le ga fe me le se kwa yo me le. Ole yele baba ya yele pia ya fasil. Awa jaku. Ya mal kala ya Maria ngoi Ya ko ko suele mo ya. ye le si soar. Foi ina. Ya ya ke le pa kai kai ya Maria ngoi ga sa fa me ya.
Ya ngau le ma ua le. E ngei le fionga le au malo. Se ka ko ai. O le ko fa le fionga le au malo le malo. Ka mainga. Ai lo ko sikupu. E moli aku le ko fa le au malo le malo le apakala. Ai. Ai lo ko sikupu. Ole ka ko ka ma kele o pulo. Ako me va pena voi le kele nyang ka mai ka. Malo lo ka soi poi ka ko le malo sa mo. La wa pilonga ku ile pa sa ile le mali le ngai. Kai lo nga ku le. Lo ko fa le. Kai lo ko mo ka ko wa ku. Ai. Ei sa ngao kama pungefu wa Samoa. E momoli aku ko par kama pungef. Kasi la fekala. Ai lava. Ai via mai le via mai pa koyo sao ka ko ai. Kai. Ore ko fa le pa ko. E moli aku le afekala. Ai. Ai lava. Vai ma ki va ngai ai. O lo ko tinga ngalo fa ki siango e mangalo ai. Ia. Ia. Ma ko manga tu le. O le la kom fa yaku. De la ko awale. E o fio ai ko. O lo play ngai ko. Ngai ku o ka ko ai. Kai lua. La kalenga ko ele o mau le yaku. O lo la for nga wal wak. Ka fe kaya e lai loa anga e fa manguia mai ya wala vale wa ke makua ya kia. O le sia la for la wak. Ele fa ya ku ala nga wa kele ku nga la fo e la we fa la mo Samoa. O ilava. Ai lava. Ele nga wa wor kenge. Ya la le ba ya be ye ka no muega le uma fa la be vai. Ya. Ya eu pia cuilo. No la fa sa le. Kai. La nga lo que fa ya ko kenge o la ko nga wal wak. Kai. Ai ava kula ula fa solo muli la. Kasi le fa kala. O ke pole ko fa popo akua la la. Pa kai, kai de pelo Paulo. Kalenga koko. Kau ko kula langa ia ngai. Ya bangal mai la fa kanga wale. Ba mo mo le. Fa e par ka ko Malo. Para ko msal fa ya mo se fa ka ko ingal ka ko. Nga ngo fa pa ia kulava i lau kalenga el koko. Ia nga ngo fa mangaku fa ngofie. Ya. Ya le la kai ka pau. Le firanga kama pungef. Pa ke alofa ma welua wasau. Mo la pola fa soa. Kaya fa mga kumay. Asala fo isala ya bala o ka ainga kas. Yoi. De ko fa le a kampunge. De fio ya welua.
ngale a ko upa ya ka ua kama ainga o Samoa sia welu kolu a welua fa molmole lau sunga koko kasi fakialofa e moli aku ko fanga ali sia welu pe kusila afkai ya ko fanga ya desi kama pungef ai e moli aku ya ko fanga desi kama pungef pe kusila Ai. ya desi ko fanga ya desi kama pungef ai moli aku ke kusila ko el fakialofa kasi fakialofa fa molmole lau sunga koko lau fetalai ai asesina ya ko fanga ko kelo moli aku ke kusila e lua waupa tai loa pa kai kele lau fa lo alo ya le ko lea mai sele wa kama pungefu ana kam fa ya kule la langa le ufi ai se vai ma se maktiva ni ai kai Malo mai Tahu. dia ngoi ya wa maktiva ya ya pionga ya kufunga ko pola kaivao o leoka moskele ya le pionga ya kwa ngaloa masuama alaul wa ngare korus pulu afe wa mafai ka oko aku nga yo a ya vanga mai no fa kanga ware baul fue fai mai ya mal pia fa mabayo de kalenga ya madia ngoi pole sungai dia dia wa singia dia na luak kasih ngalima ada sini malanga au ya ko inga go puai nga ba ya piki yang ila ba ya wap e umale la le yo kenyor kako mo ya nga alu le sama ko kala ya kala ing pa alu mako waswa vai malo kuenga ke ya ko kala ya ku le makanga ya se vai le se maktiva o kapau mainga ia mali fa kolunga le la ia mangalo ia so finga ngalo fa kirsiango ile le le pua mako kalo ya kafi mala le fainga malanga mali ngoi ele ngaka ile ngai ku le ainga ya le ngai foi ku ia mawase lo kelo le farkua fa ma fanga aku le nganga ia ke ia ai mai se ngo falo ya foi pa ia le ainga ya ali li mai le ngai ku le ai ya mau foi le lo kele o ka pau ia mai ngai ia ngai ku le ainga mau ko fa ka pau ngai a fi mai ya ko fa la vai va kele kua ia ile wa malu pe a vai mo kanivali au ngai mo ku boku fo sanga lo foi ai alo wa pongiu ku malele va lo Samoa ya kau kuai ainga male kale si ya asio ka kongu ali liu mai foi mo ko fa ya ainga ya se fa ko kanga kama ya ma ko kengo fo manguiel ngai kaya mo ka was Malo. Fai mai le kala fakia
upu o kuiva vau o Samoa. E lo loko le moanga e ilo ala oita. E fili foi le vau saa. Ai mamalu a ako kia o kupu. O le ngei kai au sa folau alo sa. Ai sa mako fa longo fa fonga ngei kur ka ainga. Fa pele fio anga, e fio ai fa koi. Ma pu kaulangi. Le alo le mali koa. Le alo makaafa kama pungefu. Mali le ngoi sa le fao mal fale akua. Walu mako mai kawaku. E mai ai le onge le ufitiol kui mangua. Se ia pa ia filim pa pule kung kawilo ai malo. Wai foi mai ai. Mako kele koe fialo le o ngasami. Aisha. Anga wai launga. Wa umal ka launga ya oi. Launga le pa. E le kaya koka kulou. Aisha. Angai ako ya oi ma kupu Samoa. Ngai ke kausi. Le foi mako ke fa peli. Ngale pau ale me sawa kwa isa mako kala. Kai ngange so Paulo. Le fio makaia. Kamba le fale. Le usoli mal makua ya pakau avel ngofa kama mal makua. Ai aka pa au mal usoli mal ngafa. Kau lau ngiu. A o kau kala fa palauli. Sa funga ngei. Na ke sa wai. Ka upo masang. Ai a le fio mai o kofi lau. Le ainga sale valasi. Fa pele au ngai male. Pa io la ainga sa sal sulu. Se wa mau lunga le so. Mau lunga le so i lau fa. Ke u fa alo. Wo nge upu kangaka aisha. E u sa wale upu e fai le kumalo le wa anga wo mou. Mou ma fau aisha. Mau lunga lau fa alo. Pa wale me ala kwa iso mako leo. Kai lua nga sa mako fa kai konga le nga kala. Konga nga ki kausi le foi mako ki kausi. Ia le wa kau kala va palau di le kau vakas. Ya nga or palau. Ya nga le konga. Kua kuama. Ai si le pia ia le konga o so kanga le ku mo mapule. Ia fa kai. Ele ko kau kala e. Moli le mako fa kai. Fa kai le wa kala. Ia fa kai lo wosi ai nga konga su el koko. Polonga sa mo ko au kea. Fa pele sa mako kala. Laus kalenga el koko. E kali wa boy. Si uyo le papa mali anga le kai. Ngai ko ulu o le langi. Ma ko inga ko fo sa la fai. La pelea. Le amako kau fayaku. Kau fayaku ka ke ai uma el ko sa nginga ngoi. Ai le le fa ke al por kalameu. Fa ka kia le alo le maliko fa pe fa al koi. Ngai kuar ka ainga. O ngā mangaku ako e ingi sel ka ainga o malanga mau mai. Moku i sala fai. La pelea, ia, la mako kam fai aku. Ia. O kau mamake fo i ngei kuor ka ainga. O mako ulangonga mako o mai. Pe poa le aso ngei o i ngei e le ainga ngei. Mako fia wai sa o nginga. O le mako kamaya mali e le ngoi. Sisi la vai ki ngale mayo se koe ulukai o le gei ainga. Le ala wa wasi ir ka vale mamai. Ele anga sa kausi ao mari el ngoi. E wai u ia ilang kausinga. Lau kalenga el koko. Ia le ala ka ko walu ele. Kai. Le wa ka fal fin ngalo fal koi. Ai pe o le mea nga kau. Ava koi so ma ko le. O le mangaku le mamao ma le kawasa i vasa. Na ole o la vaenga nga koi so wa. Ai mo fo e wa lengo fo. Mako fe ya fa sabili fo e sabili o makamakan. Ia le lei. Ako foi fa pea ia la ia mangoa le mau kalenga. Ia. E va koe la ko kau mofkanga. E sau se kula ko e va so mako leo. Ia, ka ko fe lo. Ia i pai ka kala. A ole i solo mulile. So Paulo ka kai kuai. Ele maluai. Ke yo liliwa ngai pai kale.
kapuinga fale akua masal fau lau kong kapuinga lama o ma kong kampayaki se vai Makauba São Paulo ya leo manguia be uma ela e lo kong kapuinga man foi eu que acabei com o Malo. Eu vou olhar com lá fora que acabei com o Malo e ele não fica lá. Sila fanga kapuinga ngei Malo fa kupu alo fa fa pol ang Paulo ke maluai e wa foi la fio makaya kamal fale lujoli luo makua bakawawe mamleua mamalai Malo fa kai fa lalo ko eseo puinga ngei ila fia le kuo ko maau ngei kaiau o kala lea ura kwele ngā whafkaikere lawa pa ia São Paulo Malo Oia Oye, el capolén igual a la ole, Polo. Hola, fue yo el caco. Ay. Ayo. El momoli aku ya la for caco y le hace cala. Capoeira no Cacomu e a Pafucai. Leca, vai ser uma mala e eu capoeira da uma de pai. Ele é o na polé. Malo. Ya le hago la maluenga de mamá luai me Samoa. Au su boy ponga Samoa e mua lo fa lo longa nga makai le le fongo. Que le lope sa ya ka kalo fa Samoa nga manguia me Samoa. Le lu se laula. Wala nga le fai.
dalo. Ya. Siki ngasi ale o ke va ia kuai. E ia sa mai le ole. La kala me la kera la. Mala ngofo mare ngofo ma. E pe ia mo ngai. Lua falealo. Ia nga va pelea. Ya, aba kulo pa se le, vai sa taxi ke ko e anuai. Ai la vai. Lua se la kala.